Аԥсуа бызшәа хыҵхырҭас измоу ақыҭа школқәа рҭагылазаашьа, аҵаҩцәа рҵаратә процесс амҩаԥысшьа. Аҳәара мыцхәцәазар ҟалап арҭ азҵаарақәа ирыҵоу актуалра атәы. Сарсаниа ихьӡ зху Гәыԥтәи абжьаратә школ ашҭа ҳаҭалеит ашкол анапхгара ргәырҽанӡамкәа. Аԥсуа ишиаҭәоу еиԥш иџьарымшьеит, иаҳзыԥшызшәа иаҳԥылеит. Ашкол ҳшааҩналаз арыӷьарахьала абиблиотека сылаԥш нақәшәеит, иаартын. Аусзуҩ лажәақәа рыла ахәыҷқәа ашәҟәы аҩныҟа иганы иаԥхьоит, ашәҟәыԥхьара аинтерес рзаҵоуп. Ашкол ҩ-ихагылак амоуп, актәи аихагылаҿы аҵара рҵоит актәи акласс аа, сынтәа хәҩык рыдыркылеит, Наур хәыҷы ихазы уажәнатә изанааҭ алиххьеит. Сгылеит сара шьыжьнаҵы, ашкол ахь ацара сазыхианы, уаҟа 5 ҳәа аҵара сҵалоит, уи ала зегьы ргәы ҟасҵалоит. Ашкол уаналгалак узҭалақәо акыр ухәыцхьоума макьана? Изакәхои? Иааит сара сныҳәа сентиабр 1, аҵара сҵалоит сызгәыкны, адырра мыцхәы алаӡом, царц аашьо сыжәбаӡом. Ахәыҷқәа зегьы анапрыцқьақәақәа рзықәуп, рхы ишадырхәашагьы рдыруеит. Ари баԥхьа ибымҵо закәи? Асалфетка. Изыбҭаху иара асалфетка? Ҳнапала ҳрыцқьап. Ибызҭада иара? Наныкәа сзаалхәеит. Нас бнапы арыцқьара бхашҭуа ибгәалашәо? Сгәалашәо. Бхала ибгәалашәома, арҵаҩы игәалалыршәо? Са схала. Ирҳәоит, аҵара уҵонаҵы 11 шықәса рыҩныҵҟа иагьараан угәаанагара аҽаԥсахып ҳәа. Наур Агрба иахьа дзинхьчаҩхарц иҭахуп амилициа изанааҭ ала. Аԥхьаҟа аамҭа иаҳнарбоит, 11-тәи акласс аҿы итәоу Сабина Агрыԥҳа лакәзар, алагарҭатә аклассқәа рҿы лгәы иҭалкыз азанааҭ даҽакала аԥсахра лҭахым, аҭоурых афакультет алылхит. Аҭоурых аԥсҭазаараҿы зегь реиҵкьыс ихадоу са сгәаанагарала. Сшыхәыҷыз уажәы зынӡа ишәасҳәарц, уи мцуп ҳәа сызҳәом, егьыс ашкол сҭоижьҭеи иаҳа аҭоурых хьы схы сырхәоит. 11-тәи акласс аҿы аҵара рҵоит хәҩык, рхатә дыррақәа ирықәгәыӷуеит. Таможня. Исгәаԥхоит убри, исҭахуп убрахь сцарц. Ус аҽазы аҵарақәа уҿума? Уи ара ашкол аҿы исҵогьы схала сцарц сҭахуп. Гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 54-ҩык аҵаҩцәа. Иҟоуп азыҟаҵаратә класс, аҵара шықәс ҿыц азы ирыдыркылеит хҩык, араҟа рҵаҩыс дрымоуп Манана Карчааԥҳа. Лара дышқәыԥшугьы фышықәса ари ашкол аҿы аус лухьеит. Изҿуи абра ахәыҷқәа? Иҟарҵои? Исашәҳәи? Ҽыриашаны бнапы бҵынқәа, ихәмаруеит. Изусҭцәада еидгылақәо, Гәдиса? Ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа, аҷкәын, аӡӷаб. Аӡәы дцәажәоит, аӡәы дыԥхашьоит, аӡәы иаҳа дҵәыуоит, аӡәы иаҳа дазааӡоуп, дазааӡамгьы дыҟоуп. Ну, еиԥшӡам ахәыҷқәа. Ахәыҷыкгьы имариоуп сызҳәаӡом, нас азааӡаратә класс уара идурбаз, уара ишыдурҵаз убыс ауп ишыҟоу, аџьабаа рыдбалатәуп. Сара ушьҭа иаҳа сырзааигәоуп уажәы адуцәа раасҭа. Гәыԥтәи абжьаратә школ аиҳабы лажәақәа рыла сынтәа аколлектив аҿы арҵаҩцәа ҿарацәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аҵараиурҭақәа ирылгаз, рқыҭақәа рҿы аусура иалагеит. Ари узеигәырӷьаша хҭысуп. Сынтәа аус зуа арҵаҩцәа иаҳа ирацәоуп ҵыԥх аасҭа. Избанзар, сынтәа иаҳа иҳалаҳгалеит аҿар. Тҟәарчал ицогьы хәыҷқәа ҳамоуп. 10-ҩык раарогьы хәыҷык ҳгәы ҳнархьуеит, аиаша азыҳәа. Аха уа асекциақәа рацәаҩуп, акәашарахь иныҟәоит, ашәаҳәарахь иныҟәоит, еиуеиԥшым акружокқәа. Ҳара ҳҿгьы иҳамоуп ус акружок, аԥсуа литературатә кружок ҳамоуп, асахьаҭыхра иазкынгьы ҳамоуп. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа роуп, мамзар иҳаман ара акәашарақәагь ҳаман, ашәаҳәарақәагь ҳаман, аха уажәы зегь хәыҷык еиԥхьыташәа иҟоуп. Аспорт аганахьгьы аспорт хкқәа рацәаны иҳамоуп, атеннис хазы ахәыҷқәа кружок ахь иныҟәоит, афутбол. Ҩеихагылак змоу ашкол аҩбатәи аихагыла аремонт ҟаҵоуп. Аханатә ахыбраҿы иазгәаҭамыз аспортзал ахаҭыԥан зегьы реиҳа уадак аҿы атеннис зал алырхит. Амш аныбзиоу ахәыҷқәа адәахьы абаҩрҵәыра мҩаԥыргоит. Ҵыԥх ашкол автобус ҿыц аҭан. Сынтәа апандемиа иахҟьаны аҵара аминистрра иаланагалаз аԥҟарақәа ирықәныҟәоит араҟагьы. Ҳаргьы нас ишахәҭоу еиԥш антисептикқәа ирызхашаҵәҟьа ҳамам, аха ауатка аӡәы алаҭәаны егьи уажәы азыҳәан, нас ушьҭан иҳарҭоит. Ахәыҷқәа иахьтәоу, нас ахәыҷқәагьы маҷуп, хәҩы-хәҩыла, фҩы-фҩыла иахьтәоу, инахара-нахараны иҳартәеит. Раԥхьа иқәгылоу антисептикқәа рыла рнапқәа дрыцқьоит, ауада ашә аартны аԥенџьырқәа аԥша ҩнаҳарсуеит, Апеременақәа шыжәдыруа еиԥш, 10, 15, 20 минуҭ абас иҟарҵеит. Ашкол иамоуп жәаҳәарада акрыфарҭа, аха макьана ахаа-мыхаақәа роуп иҟоу. Иааз хәы маҷуп, лҳәоит араҟа иҵагылоу Циала Кәарҷиаԥҳа. Арҵаҩратә коллектив беиоуп, 20-ҩык арҵаҩцәа ыҟоуп, аҵаҩцәа 54-ҩык, ирацәоуп узҳәом, аха уи даҽа зҵаароуп. Фышықәса раԥхьа иаартыз акәасқьатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 110-ҩык, иацы иаадыртыз шәоуп аҵараиурҭа шыҟоу. Ԥшьышықәса раԥхьа араҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон, уи аахижьҭеи ахаҿра шыҟац иаанхеит, аҭӡамцқәа кьыс рымам. Зехьынџьара ацқьара аныԥшуеит, ҳәарада, уи гәаумҭарц залшом. Ари иаҳәоит рышкол еиҷаҳауеит ҳәа, аҵараиурҭа ашәаҿы дҳақәшәеит амедеиҳәшьа. Шьыжьла, нас, уажәы аҭагылазаашьа иҟоу жәдыруеит, антисептика иҳарҭ азал ҳара ЮНИСЕФ ҳәа организациа ҳамоуп. Шьыжьла ахәыҷқәа анааилак, рнапы ршоура гәаҳҭоит, иҩнаҳажьлоит аӡәаӡәала, ршоура рымазар уи иахьахәҭоу адырра раҳҭоит, ирымамзар арахь аурокқәа мҩаԥыргоит ишахәҭоу еиԥш. Сынтәа макьана ашоура змоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Анаҩсан ҳара ҳаҩналеит акрыфарҭа. Акрыфарҭа аҩныҵҟа цқьоуп, афатәқәа ишахәҭоу еиԥш еиҵахҩоуп. Макьаназы ачалыхқәеи ахаа-мыхаақәеи роуп ирымоу. Урҭ есыҽны иаҿаҵаны Очамчырантәи иааргоит. Ԥыҭрак ашьҭахь афатә ԥхақәагьы аҿарҵо иалагоит. Акәасқьатәи ашкол аҿы актәи акласс ахь ицеит 10-ҩык ахәыҷқәа. Ара саналга сҵоит, аурокқәа ҳҵоит. Иузырҵада анбанқәа? Сымацара. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, фба. Ԥшьба рҟынӡа аԥхьаӡашьа здыруеит уҳәан, фба рҟынӡа уԥхьаӡоит. Ну, убриала исыԥхьаӡеит. Ашкол сҭаларц исҭахуп. Просто ашкол сҭаларц. Школ аҿы аҵара уҵарц уҭахуп. Ари ашкол уаналгалак узақәхарц иуҭаху уазхәыцхьоума? Акагьы аҩны сҭаларц. Ҭина Қаԥҳа 40 шықәса ҵуеит аус луижьҭеи ари ашкол аҿы. Лусураҿы иҟоу аҿыцрақәа дрыҵамхаразы лхы аус адылулоит. Уажәтәи ахәыҷқәа иаҳа ҽакала реилкаара ыҟоуп. Урҭ ирдыруеит ателефон закәу, аинтернет закәу, ателевизор иахәаԥшра бзиа ирбоит, ироуҳәо гәныркылоит, иаҳа илахҿыхуп, иаҳа ирызныҟәо, иаҳагьы игәныркылошәа сгәы иаанагоит сара. Шәара ишәцәыцәгьоума еиҳарак ахәыҷқәа аус рыдулара? Сара нас уажәы уашьҭа сашьцылоуп, нас абарҭ ахԥатәи акласс егьи аԥшьбатәи ишьҭны арахь уанааилак, нас иҳазшьызыԥсахқәо ыҟоуп, аха уанаԥхьалак уҽагәынаухалалак, нас иара ахала уаман ицоит. Ашкол аҿы амаҭәарқәа зегьы рхысуеит, рҵаҩцәа рыла еиқәшәоуп, аспортзал ҿыцуп. Акарате асекциагьы аартуп, убри ахыхь акәашарагьы иазыҟарҵоит. Ҳашкол аҟны еиҿкаауп акәашаратә гәыԥ, аиҳабыратә гәыԥ, иара убасгьы аиҵбыратә гәыԥ. Еиҿкаауп акарате. Ҳхәыҷқәа сынтәа аицлабрақәа рхы аладырхәит, иргеит актәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥқәа. Ҳхәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит. Иара дара иахагылоугьы, аиаша азыҳәан, ахәыҷқәа ирзааигәоуп, еиҿкаауп, ибжьамыжькәа есымша ианаԥу еиԥш абас имҩаԥыргоит, ишаԥу рымшқәа рала. Акәасқьатәи абжьаратә школ амаҵ зуа автобус акәзар, иажәхьеит. Ашкол анапхгара излаҳарҳәаз ала, ҵыԥхтәи апрограмма иаҵанамкит, аха аҵараиурҭа аиҳабы агәыӷра лымоуп ари азҵаарагьы иаарласны иӡбахап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.